There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, otro magandang morning ha aton ngatanan. And welcome. Adi na kita nasulod ha Taramdan Sumat Estehanon dinhi la ha Radyo Pilipinas sa Borongan. So, magandang morning ha aton aton maging kakaadbang pa la yana nga oras. I hope settled na kamo dida aton niyo tagsa-tagsa nga mga trabaho, pakabuhi. Kasi 8 minutos na nakalabay ha alas 9 ha aga. Ibig sabihin, arangkada na, ano, aton aton tagsa-tagsa nga mga buruhaton, obligasyon yana nga adlaw. Kasi mao pa iton tinitemprano, ano, iton buhat, para nga diton kakukulop kon tapos na, at least nakaka-relax naman kita. Sige, ni Daisy Lalosa Bilizar, aton niyo makakaupod ngada hiton ka alas 10 yana nga aga. Akon mga co-pilots, Coach Eufem Bona Jr. and Engineer Mark Gagua. Oo, so sagot namon iton mga balita, impormasyon, tikang naman dinhi hiton aton palibot, tikang dinhi hiton aton syudad, tikang hiton aton naman probinsya, and of course, kon may-ada mga importante nga regional, national news, aton liwat tatalakayan, ano? Pero mas matutok kita hiton hulagway, mga panhitabo dinhi naman ha sakob hiton Eastern Samar. Pero syempre, gusto naton pangumustahon iton pinakasyahan. Ano kuno, ate? Iton aton karuyag hibaroan. Natural pagtagapanahon, grabe. Ano, kaulangan na talaga naton, ano, hin manubig, waray sapayan kuno hiton tawo kay nakakakuan kita. Iton ba nga maaram kita kun ano iton angay naton buhaton, iton ba nga diri kita mag-expose, iton aton mga kalugaringon direkta nga hiton adlaw, labi na iton sugad hini nga oras. Alas 9. O labi na tikang hiton alas 10 ngada hiton ka alas 3 ha kaulupdan hiton sobra nga kamapaso hiton panahon. So, aton forecasted heat index sa yana nga adlaw dinhi ha syudad hiton Borongan naabot hin 42 sentigrado. So, ibig sabihin na ada na ini hiton danger level, di ba? Yung 42. So, kaulangan naton hiton paghirot talaga. Kasi ako, syempre, nasiring la kami, permanente nag-aawhag kami, ano, nga nasiring nga kun pwede, likyan nga ma-expose direkta hiton adlaw. Pero hikami, darada man hiton amon trabaho, nga hin may-ada namon mga obligasyon, diri namon nalilikyan, ano, nga ma-expose direkta ngada hiton adlaw. Ta kay ako nagkasunod-sunod, amo nga diri liwat giupihi iton aton inaabat yana. Pero kailangan naman magtrabaho kita para sa ekonomiya, no? Yun. So, inuupdan na la hiton pagtitimo hiton nga mga medisina. Sige, sige. Anay pagtagapanahon. Uy, may-ada na intertropical convergence zone didto hiton sur nga dapit hiton Mindanao. Di ba pag ITCZ, nagdadara ini hiya hin mga pag-uran? May-ada kaya adto dapit ha sur nga dapit hiton Mindanao, asya nga magin kuan hira, iton madampog iton ira kalangitan tapos atsarang iton mga pag-uran. Sana daman ano uranon kita dinhi. Particularly iton Zamboanga Peninsula, iton BARMM, Soccsksargen and Davao Oriental and Occidental. Tapos naman, dinhi naman ha Visayas, padayon kita nga apektado hiton easterlies, iton nga hangin nga tikang didi ha sinirangan nga mapaso, ano? Visayas, ngan nabibilin nga parte hiton Mindanao, so maupay iton aton panahon, tala la iton pagdampog. Ano, ngada naman hin madampog, tas panalagsa nga mga pag-uran. Sana nga umuran, ano, iuran iton nga panalagsa, ano, para naman na magin matubigan iton aton mga pananom. Labi na adton mga nagtataranom yana, ano, iton mga nagtatanom yana hin hiluag nga mga kaumhan, particularly labi na didto ha Oras, ano, ekta-ektarya kasi iton ira magin kukultibar yana ha ilarom hiton OBRA program hiton local government unit. So, kaulangan nga matubigan iton mga pananom, ano, kay magkakalalayong talaga, manlalayong talaga to the point nga pwede ikamatay hiton mga tanom iton sobra hin kamapaso. So, an aton dida maika si plantita, oo, tubig-tubigi daman aton dida mga tanaman, ano, bangin daman niyo hingalimtan, dara iton sobra hin kasagipo, nakita kaya kita nga nanlalayong daman talaga, no? Kun diri naton pirmi natutubigan iton aton na kuan, iton aton na mga tanom. Alright, so yaada intertropical convergence zone, asya ito nakakaapekto, pero didto ini ha Mindanao. Dinhi ha aton, maupay iton aton panahon, samtang iton aton naman kadagatan, kilawan ko, the rest of the country, yaada kita, oh, banayad iton balod didi naman hiton kadagatan. 0.6 meter to 1.2 meters. Pinakagiupihi iton hiya nga kabutang hiton aton naman kadagatan. No, slight, tala nga dahin, eksakto la iton kamabalod. 1.2 meters, in eksakto la iton kamabalod. No? And yes, mga kasangkayan, syempre ngayon, naglalaom kita hin mga report tikang naman ha gawas, ano? Tikang ha gawas, ato hi Engineer Sok Aberia, temprano kanina ginuwas, and Ate Pen Pumida naman, para iton ira magigin dara nga mga balita. Pagtagakuryente naman, Visayas Grid Alert, iginpagawas hiton National Grid Corporation of the Philippines. At least yellow alert la kita. Karuyag sidngon, iton kulang la hiton dida, amo iton ira, kuan, iton ira contingency requirement, iton reserve ba kunta, ano, nga kuryente, asya iton kulang, pero iton demand, nami-meet pa nira. So, iton yellow alert, alas 3 hiton kulop ngada hiton ka alas 9, unina hiton gab-i. Kay iton available capacity, amo in 2,691 megawatt, tapos iton peak demand, 2,594. So, abot pa, bisan pa mag-peak iton demand, kaya pa mapun-an hiton available nga kuryente, pero manipis na iton reserve, ano. Dara ini hin 12 nga mga planta nga pwersa nga waray mag-function, outage tikang pa hadton last month, May 2026, ngan adton usa naman nga planta tikang pa hadton March 2026, tulo nga planta tikang han 2025, duha nga planta han 2024, ngan duha nga planta han 2023 an waray na panggagana. Usa nga planta tikang hadton 2021. Samtang napulo nga planta amo in running on the rated capacities, kulang para hadton total nga 846 megawatt nga diri available ngada hiton grid. Ay, kay gidadako ngay-an iton nawawara. Ano, dara hini nga 12 nga mga planta nga wara pa fa-function ha pagkayana. So, unavailability of Visayas large coal plants, TV1, TVI-1, TVI-2, and PDS-3. And yes, para naman dida hadton aton naman mga kasangkayan, adton mga dida ha Dolores ngan mga paghigirani ano nga mga lugar, may-ada ngay-an, di ba, ika-19 yana, ano, Martes nga adlaw, may-ada ngay-an yana gindudumara nga medical and dental mission. Anay, ha bungto hiton Llorente. Yana nga adlaw. Okay, so ha Llorente, magandang morning, mga taga Llorente. Ano, may-ada kamo dida dental and medical mission yana nga adlaw. May 19, ha Llorente, buwas nga adlaw naman ha Dolores. Ngan ini in pagdudumaraon na pinaagi hiton opisina hiton House Minority Leader and 4Ps Party List Representative Congressman Marcelino Nonoy Libanan ngan Lone District of Eastern Samar Representative Congressman Sheen Gonzales. Kaupod hiton Philippine Charity Sweepstakes Office ngan Local Government Unit hiton Llorente ngan sugad man hiton Dolores. So, ha pagkayana, Mayo 19, aadi ngay-an hira ha Llorente. Mga kuan ini, mga importante ini nga mga medical mission. So, ha Llorente, aadi iton ira municipal covered court, pagbubuhaton, tapos first come, first served ini. Ano? So, bubuhaton in cooperation hiton local government unit, PCSO, oho, nagbuburublig ngan local government unit hiton Llorente. So, panhimulosi niyo, ano, ini nga magkaiba-iba nga mga serbisyo medical and dental mission, ibig sabihin, mga pangiho daman, magigin available ini, medical, mga check-up, tapos it maupay pa daman hini, ano, nga mga medical consultation, kay libre iton pagkonsulta, tapos may-ada nakaakibat dida nga mga medisina, no? So, yana iton nga adlaw. So, pwede mahingada iton mga taga Hernani, no? Para la magin makabenepisyo hiton nga mga libre nga konsultasyon o serbisyo medikal ngan dental. Mahal na kaya daman yana iton pagpapangiho, di ba? So, yana hiton ira medical and dental mission, dida naman ha Llorente, adi iton municipal covered court, pwede niyo matagamtaman iton nga mga serbisyo, serbisyo panlawas, no? So, abri hiton ngatanan, abri hiton publiko. Karuyag sidngon, bisan kon iton medical and dental mission na aada ha Llorente, adton masingada, bisan pa taga iba nga lugar in tatagdon, no? So, para naman hiton mga taga bungto hiton Dolores, pagbantay liwat kamo kay buwas nga adlaw, Mayo 20 naman iton iyo schedule, no? So, giupihi ini, ano, kay mga available iton mga medisina para diri na niyo kailangan magpalit. Waray nga lang kita, no, specifics kon ano ini nga mga serbisyo. Pero iton sigurado ta hini dida, iton check-up. May-ada ba? And sana, ano, parehas an han una nga may-ada X-ray. Oh. May-ada mga laboratory, no? libre nga mga laboratory test. Pero yana, diri kita maaram ano, waray didi kasi igbutang aton klase, aton mga serbisyo nga available. Pero aton la hini sigurado, sumiring ngani nga medical mission. Usa dida aton libre nga konsultasyon and then medisina, no? So, asya iton. Oo, para hiton aton dida mga kasangkayan dida ha bungto hiton Llorente. Oh, di ba, may-ada kasi daman mga serbisyo caravan nga ginpapatuman hiton adto nagpauna ngani daman hini, ano, aton provincial government hiton Eastern Samar pinaagi kan Governor RV Evardone. Ay, oo, thank you, ano, thank you. Dako nga salamat kan Governor Ben, kan Governor RV Evardone, no? Kun diin adto na nagin medisina nga gingamit han Press Corps, Pro 8 Press Corps, amo in tikang ha provincial government pinaagi hadton PHO para madayon adton amon Operation Tuli Care didto naman ha bungto han Maslog para adto hin 25 nga cassettes, ano? Mga ginkikinahanglan, mga medisina, mga importante naman nga gamit, mga gloves, ngan iba pa nga gingagamit dida hiton proseso hiton operasyon hiton circumcision, no? O ini nga panuri para hiton aton naman mga kabataan. So, dako nga salamat, Gov. Aton iginapahamtang, ano, nga kuan, mga medisina and supplies. And syempre, Department of Health gihapon aton amo nagin source adto nga medical mission and Operation Tuli. Ngan ano pa ba iton aton mga maupay nga balita para yana nga adlaw? Samtang naghulat kita, ano, hiton mga report naman tikang ha gawas. Okay, ngan adi naman kita, no? Adi naman hin aton naman maupay nga balita. Maupay kasi iya magin susbaranan. Iton pananom nga gindudumara, no? Hiluag pa daman ini, diri la basta-basta nga mga backyard nga klase hin pag-uma, mga communal nga garden, kundi haluag nga mga gin-uuma yana hiton local government unit hiton Borongan ha local government unit hiton Oras sa pakipagsumpayan naman ngada hiton mga farmers organization, mga parag-uma didto naman ha Oras. Ekta-ektarya kaya iton ira mga nagkakatatanom na didto. And I hope nga diri hira maapektuhan, ano, hini nga El Niño, no, looming El Niño, nga posible abaton tikang na hiton bulan hiton Hunyo, no? So, usa nga gidak-i nga proyekto ha ilarom hiton obra ini nga proyekto nga Kabanithan, no? Proyekto nga Kabanithan adton wara mga gamit o diri gin-uuma nga mga tuna didto naman ha Oras in ha pagkayana amo in ira iton gintatagad, gin-uuma. Paano naman? Pinaagi han kasi adton naghimo hini. An naghimo talaga hini pitad, ano, aton local government unit han Oras, kun diin namalit hira hin mga farm machinery and equipment. Yada, yada, ano, Kabanithan hiton Barangay Rizal. Barangay Rizal, asya ini kun diri ak hini nagsasayop, asya ini iton katapusan nga barangay, upstream barangay going to Jipapad. Ano, asya ini iton pinaka-last nga barangay kun masakay ka hin bote, tipakadto naman ha Jipapad, tikang ha Oras. So, iton hiya, yun. Iya na, gidadamo iton mga gintatanom han nasabi nga lugar, pinaagi hiton mga parag-uma, mga Farmers Association dida, Group 1, no? One iton hiya. Maaram kamo kon pira na dida iton ira natanom yada man, iton nga yada nga makinarya, tikang iton hiton local government unit hiton na Oras. Ano, tapos may-ada pa hiton nira gigdadagko nga mga farm machinery and equipment, ano, nga mahibubulig hiton mga parauma nga makultibar iton ira naman katunaan. So, ha Barangay Rizal, iton ira Farmers Association dida, nakapagtanom na hira hin 2,000 ka bubon hin kamote. Ano, yada naman, kamanihan na iton hiya, inabot da man hin 1,000 ka bubon, ano, hin mani, adton ira natanom, ngan adton pinakagihaluagi, adton pinakadamo yana nga ira natanom, amo adton mais. Ano, 9,000 ka bubon hin kagidadamoi hiton, ano, mga kasangkayan. Ha padayon ini nga pagpatuman, implementasyon hiton OBRA program. O ini nga OBRA, ora mismo nga binuligay para hit reporma pan-agrikultura ha Oras. Tinututukan ini ni Mayor Manoroy Ador, no? So, kasiguruhan ini hiton pagkaon nga ginababantayan hiton local chief executive dida ha Oras pinaagi hiton proyekto Kabanithan ha ilarom hiton OBRA. Karuyag sidngon nga todo-todo iton paningkamot hiton lokal nga pamunuan hiton Oras pinaagi kan Mayor Manoroy, agod masiguro nga may-ada supisyente nga supply hiton pagkaon, ano, iton kada pamilya didto naman ha Oras, partikularmente pinaagi hiton pagpapakusog hiton sektor hiton agrikultura hit bungto. So, sigon kan Mayor Ador nga dako adton iya atensyon nga igintututok dida hini nga OBRA nga programa nga ora mismo nga binuligay para hiton reporma pan-agrikultura, kun diin adton proyekto Kabanithan amo nagsiserbi nga nangunguna nga inisyatibo, no? Pananom ini adton siring ko pa mga waray panggagamita, mga idle nga mga lands. Kay adton iba, bisan kon gusto mag-uma, ano, waray man daman nira mga makinarya nga gagamiton para makapagtanom hin hiluag. So, iton in ginsolusyonan hiton local government unit hiton Oras. Hira mismo adton namalit hin mga dagko nga mga equipment, farm machinery and equipment para mabuligan adton mga parag-uma makapagkultibar hin tuna, ano, haluag nga magsiserbi nga ira pakabuhi, magsiserbi nga source of income hiton mga parag-uma, no? So, ini in nagpapamatuod la, no, nga epektibo ini nga programa kay, ano, nakakabaton hiton panginahanglan hiton mga parag-uma. Nabubuligan adton mga parag-uma. Kay iton tiagi, maaram kamo, hiton traktor, di ba? Iton pira ka adlaw nga trabaho hiton karabaw. O di ngani hiton tawo, naku, pira la ka minutos kon iton gamit traktor, pira la ka oras, gihaluluagi iton tiagi, di ba? Pagbungkal hiton tuna. Ngan maupay pa gud ini, ano, kay nakukultibar man iton tuna, labi na kon kakamutian, iton ba nga nagigin masulig iton kamote. Ba, kon didi kamo ha Borongan. Iton kamote nga giggugudtii. Tag 100 iton pundok baya, no? Tapos ini naman, kay sigurado magigin madamo iton ira supply. Nasiring ngadto hi Mayor Ador, ano, nga maghihimo daman hira hin planta. Magtutukod hin planta, feed mill, para naman iton mga produkto, pwede daman himuon nga tubong hiton mga baboy, tubong hiton kamanukan, no? Para diri masayang iton ira daman maproproduce. Pero syempre, ini nga ira maproproduce nga mga produkto, ano, ha uma, ipanmamaligya anay ini, ano. Probably magin source na ini hira hin mga produkto ha uma hit iba nga mga probinsya kon sugad kahiluag adton ira mga pananom. Kasi kanan, imagine, kanan usa la kasi ini hiya nga barangay, eh. Dida la ini hiton Barangay Rizal nga may-ada nira 9,000 hills hin mais. Ano, 9,000 ka bubon hin mais, 2,000 ka bubon hin kamote, ngan 1,000 ka bubon naman hin mani. So, maaram kita hiton nga iton mani dinhi aton kasagaran, tikang pa ha gawas ini nga aton iginpipinanmaligya. No? Iginpapansumsuman. No, dida hiton mga selebrasyon, mani. Oh, kamote naman, damo na kasi iton nakadida man hiton kamote, ano, hiton pagkakaon. Basta kay may-ada man kamahalan, so makuri da man hiya paliton. Kasi mas mamahal pa hiya kaysa hiton bugas nga imported, no? So, kon damo iton produksyon hiton pagkaon, it magigin sistema hini, mabarato iton ira produkto, ini nga mga produkto didto naman ha Oras, ngan at the same time, magigin available hiton mga taga-bungto. Ano, mababaton iton panginahanglan hiton ira pagkaon ha nasabi nga lugar. So, may-ada na nira pagkaon, no? So, may-ada pa nira mga pakabuhi, no? So, asya iton kasiguruhan hiton pagkaon, prayoridad yana hiton local government unit hiton Oras ha ilarom hiton programa nga Obra, usa na dida ini nga Proyekto Kabanithan, no? Ngan bueno, mga kasangkayan, ano, para naman hiton aton mga estudyante nga mga nakabakasyon pa yana. Pira na la kuno? Hala, matulo na la ka semana? Or kulang na nga tulo ka semana iton iyo bakasyon? Pasukan na, ibig sabihin, nagpapadayon iton mga enrollment dida hiton mga eskwelahan. Bisan pa iton aton nag-uusaan nga unibersidad, pero may-ada pito nga campuses. Padayon iton enrollment, panginano kamo, ano, kay bangin kamo diri makasulod. Especially didi hiton Eastern Samar State University, ano, kasi iton mga programs daman kasi dida, no, danay limitado la iton ira daman slot para haton ira mga offering. For example, usa na nga iginhatag dida nga ehemplo ni kuan. Usa nga iginhatag nga ehemplo ni VP, Vice President for Academic Affairs, Dr. Vicente Agda Jr., nga nasiring hiya, ano ba iton, kasi nagpakiana, ano iton sikreto kay ano nga pirmi na 100% iton passing rate hiton nursing board exam hiton Eastern Samar State University Main. Ngay-an gisasarai iton ira mga estudyante dida. So, adton pinakamagkarit kay ano, dida hiton pag-aabri hiton semester, mangangarawat hira, ano, para hin mga magigin estudyante hiton nursing, no? Pero dida hiton, it mga aplikante, naabot iton hin danay 1,000 o sobra pa 1,000. Pagkatapos naman, iton nakakarawat la hiton dida, danay kulang la ngani hin 100. No? So, ginsasara talaga anay. No? Ginsasara talaga anay. Iton pinakamagkarit, iton nahisusulod. So, kon pinakamagkarit nga mga estudyante, pinaka mga baltok, so, hataas iton tsansa hiton pagpapasar, pagsulod hiton board. Kasi damo hadton, kadamo ginsaraan, ano? Bisan ngani iton diri makasulod hiton, mga baltok pa iton nga mga kabataan. So, adton iba nga diri na nakakasulod, syempre, nakadto iton iba nga mga school, iba nga mga university, ano, mga private university. So, an maupay kasi daman hini kung kay ano nga nag-aagragaw dida ha ESSU, kay mas barato man daman talaga hiya kon ikukumpara hiton mga private university, ano, dinhi naman ha aton rehiyon. Bisan la dinhi hiton aton rehiyon, mas barato kaupay iton ginbabayaran nga kabaraydan dida ha Eastern Samar State University kon ikukumpara hadton iba nga mga eskwelahan nga na-offer gihapon hin pareho nga course. Pero iton ESSU, may-ada 100% nga passing rate. So, kon hi ikaw nga estudyante ka, gusto nimo magin nurse, natural iton imo masulod didi hiton imo hunahuna, aada ka talaga ha ESSU. Kasi ikapira na nira ka consecutive nga mga board exam hiton nursing. Ikasiyam na ada, kon diri ak nagsasayop, nga permi 100% napasar. So, kon ikaw nga estudyante, masiring ka, adi ako para sigurado ak nga luyo hiton board. Basta maniguro ka la daman. Ano, kay bangin daman iton imo la daman paniguruhan nga dala hiton na makasulod nimo. Damo pa baya iton natatangtang? Ano? May-ada pa mga natatangtang. Okay. Sige, paki-call. Alright. Okay, so antes kita magdiro-diretso aton program, ano, hiton aton taramdan sumat istihanon, ngadi anay kita hin pira nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 36 minutos sa nakalabay han alas 9 ha aga. Ha aton taramdan Sumat Istihanon dinhi la ha Radyo Pilipinas, Borongan. Ngan yana nga mga oras, may-ada na kita nakakarawat nga senyales sa telepono para hin report. Aadi na ha linya hi Engineer Sok Aberia. Ate Sok, magandang morning. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ate Sok. Yes, kasamang Daisy, how copy? Loud and clear, go ahead. Okay, sa Tanchu, didi na, ano, adi kita yana ha City Hall para mangalap. Ano, kumusta dida? Oo. Okay. Kumusta na? Di ba nagtapos kakulop an registration? Kurikis ka han Comelec? Oo, yes, kasamang Dave. So, tanan hadton mga hinabol han last day han voter registration, hira in natagad. Ngani waray na maghinulat ngada hadton 12 midnight. Mga pasado pa la alas 6, kasamang Daisy, in waray na, ano, nagpaparehistro, salit han tipag-alas 7, again, close na nira didi naman ha Comelec Borongan City. Ura na ginhuman adton panrehistro. Ngan han kakulop, Mayo 18, nga last day han voter registration, may-ada pa mga 246 nga mga individual adto linanat. Kanan kuan na ini, Ate Sok, kanan SK an barangay election, upod an SK? Yes, kanan, kanan November 2nd, ano? Yes, oo, dida pa may kalag-kalag. Ay, oo, ano? All Souls Day. November 2. So, doble gakunta it hiya nga holiday. Magkabuhat ngani panbotos. Balik ta, joke. 246, ano, nga mga individual adto nagpulos pa han last day deadline han gindumara nga voter registration tikang hadton October 2, October 20, ngada naman kakulop Mayo. Damo pa gad, Ate Sok, an sobra hin 200. Damo pa. Pero diri nagpinaurhi. Sinundan hin nga voter registration, nga haros sugad hin nga ihap an wara nakatagad, dara nga pag-abot han 12:01, nag-close na talaga an system. So, bisan pa it hira nakadiha under the narra tree naghinulat, wara na it hira katagad. So, yana, mas naman upay siring pa han aton mga kasugbong han City Comelec Office, ira ini igin-attribute ngada hadton mas hilaba nga panrehistro han panahon ba kasama. Oo, oo, okay. Imagine tikang han Oktubre. O, Oktubre 20 ngada kakulop. Tapos, an City Comelec Office in sinuyod man gud hin an mga kabarangayan, kasamang bisan pa an dinhi ha poblasyon, barangay. Ay, oo, kuan, baga linusad talaga an mga taga-Comelec ngada hadton mga barangay. Oo. O, base naman liwat adto han request hadton mga barangay official. Kaman kapinaura na nira yana, ano? Han aton panahon. Han aton panahon, han temprano kita nga narehistro, kaulangan talaga nimo pumila, ano? Oo. Kay wara, di wara tikadto ito niyo barangay para mag, mamay ka man, Na may kamalakas sa manggis as in gintuhol it an Barangay Pinanag-an. Inagi talaga it ira hilang race it ira mga ekipahe para mahingada la han bungsaran. Natad an barangay an nasabi nga serbisyo ni Mano Gobyerno ipinagi hadton Commission on Elections, particularly na aton ha Comelec Borongan City. So, kasamang Daisy, kakulop kasi kay nakatutok gud talaga hadton panrehistro, waray hadto issuance han voter certification. Kamanduan adto han Comelec, basta an pagtratratar la han ira system, adton voter registration, diri an pag-issue han voter certification. So, yana, ini kasi, Ate Sok, importante daman ini, ano, nga voter certification kasi siya daman ini iton ginaaro nga mga document, for example, haton mga benepisyaryo hiton direkta ayuda, di ba? So, asya ito na na-suspend kakulop nga adlaw? Gin-suspend kay naka-temporary na wara gin-udong kay tinutok, ano, adton Comelec nationwide in hiya nga the last day voter registration. Tapos, kun makita ka ngani dida hita picture as to senior in naga-update o di kaya nagpaparehistro ngan pati na adton mga young ones. Ngani an aton dida gwapito nga nag-intern ha at nag-on-job training hi Jus, Lina Natkaya, kakulop. Sabi na, upay na la kay kompleto man hiya han papel, nagdara hiya aton iya live birth certificate, tapos aton iya school ID, iya na la ginpa-photocopy, iya gin-attach dida naman han porma nga iya gin-fill out. So, siya kay young ones, oldest, in upod at han ginserbisyohan han Comelec Borongan City. Basta kwalipikado ka samang days, hiton pagbutos na hiton BSKE, yana naman nga tiarabot nga Nobyembre 2. Kahuman, adton mga nagparehistro tinikangan han Abril 1 ngada han Mayo 18, inabot 1,584. So, but sige, madam in hira, ano, in tanan nga new nga nagparehistro, may mahinhit iba, reactivation, correction hiton entries, pero usually, base han mga, ano ini, han mga previous nga petsa han panrehistro, in kadak-an talaga an mga young ones, bag-o nga mga, ano ini, an adi ha Sangguniang Kabataan, adto nag-iedad hin tag 15, nag-iedad hin 15 ngada han 17 anyos. Lakip pa adton mga regular voters. So, asya ini hiya, 1,584, ngan 246 hin an kakulop nga dinanat hin pagparehistro. Kahuman ini nga mga aplikasyon hin voter registration nga 1,584 in igsisiha pa in, pagtratartaran pa ini hiton ERB, Election Registration Board, kun diin magkakamay-ada hin meeting, iko-convene, ano, ini nga ERB, dida naman hiton June 1 and 2. So, asya it nga diri pa it na makukuha adton ira voter certification, bisan kon nagparehistro ka na han Abril 1, kasi pagtatagdon pa man it hiton ERB. Dida hiton naka-schedule. Nationwide naman nga schedule hiton ERB hearing, June 1 and 2. Then, usually, pagkagos hin duha ka semana, asya pa it kasamang days iton pakakapag-issue na hin voter certification. Ngada naman han gintagad nga mga voter application hiton nga particular ERB hearing. So far, waray man dinhi nagsasalawad in questionnaires o possession, ngada naman, ano, hiton nga mga aplikasyon hin voter registration. Kay dinhi ha aton nga syudad han Borongan, gintatagan hiton kopya it barangay, particular barangay council, kon hira hin-o dida hadton ira barangay, ini nga mga lista han nag, ano ini, may aplikasyon dida han voter registration. So, yes, so aware it hira barangay, kon hin-o dida hit ira hintutundan nga barangay an may-ada aplikasyon han voter registration nga pagtatagdon hiton ERB. So, as sugad hit, aware na it hira kasamang di, so di na it hira pinangangalasan nga di Pedro ya, di binalhin nga daam, diin sugad hin kadamuon. Kuan it hiya, may itatagan it hira lista adton kada barangay. Sugad hiya didi ka masinop ha Comelec Borongan City. Siyempre, ha pamumuno po hiton aton maabi-abihan nga State Election Officer, Attorney Desiree Intiso Duson. So, asya hiya kasamang days adton pa-update, ano, hadton gindumara nga voter registration han Comelec nga nagtapos kakulop Mayo 18. Tapos didi ha City Hall, balik na didi kasamang days hadton unob nga schedule an pagpasok ha opisina, magsidngon Mondays to Friday na. So, na-implement na, Ate Sok, tikang kakulop nga adlaw, adton 8 to 5 na lang, dadaman, adton balik na ha normal? Oo, 8 to 5. Pero, oo. Pero adton mga pagtaga-enercon nga mga measures, padayon hiya nga iginpapatuman. Aw, an ibig sabihin, adton aircon nga alas 9 nga pag-o-on, sugad hiton. Nga mga energy conservation efforts, padayon. Correct. Basta diri la daman maano it mahibubot ha disadvantage iton panlawas iton mga empleyado. Asya hiya kasamang. So, diri na mahitatalug-awa naton mga kababayan kasi damo hin kasamang days an hitalug-awa pagkaabot hiton Biyernes, an iba may pa didi mga katuyoanan ta kay nagpatuman maat hin 4-day compressed work week. Ta kay wara man ngani nakadto, di ba, Ate Sok, in mga alas 6 na, alas 7, haros wara naman ngani daman mga kliyente, di ba, adton mga opisina? Correct, schedule. Pero kay di ka man daman mauli kay magtatango ka man daman dida han pag-biometric. Ay, oo. Mas maupay na la iton aton mga office works, aada talaga, no? An didi naman han adlaw nga parte, asya aton pagtagad haton mga kliyente, ano? Pagkumpleto la nga mga reports kaya, an oras na nga alas 6 down. Oo. Nga napapyaw la aton i-share daman, ano, aton kakulop aton impaugan nga napatawag nga meeting han Committee on Air, Water and Land Transportation nga pa-meeting, may kalabutan na ini hadton pagmalakahitsyo, ano, han komitiba hadton pira nga mga igin-proponer nga legislative measure, lakip na hini adton igin-proponer nga pagka may-ada na han syudad han Borongan Public Utility, ito kanan van, kasamang Daisy. Hin-o adto an chairman, ate? Committee on Air Transportation? Consi Ian. Iya adto, iya ito. Casiliano? Oh, yes, oo. Galo? Ito na chairperson, nasabi nga komitiba anay, kalawalanay naton didi adto naton kodigo ito. In adton igin-proponer, mga pasiuna ini, preliminary discussion, adton igin-proponer nga Public Utility Vehicle o PUV Ordinance, yes, kasamang days. Tapos, adton, ito, an igin-proponer naman nga truck ban ordinance and an pagkamay-ada hin amendment hini nga aton ordinance number 248 series of 2022, ini na in nga pagtaga Integrated Terminal and Land Transportation Services Code hiton syudad han Borongan. So, ginklaro dida laki pa days adton ginaaro hadton aton mga trike driver nga magkamay-ada hin drop off point han ira mga pasahero, didi naman, ano, ha downtown area. Malabot la hiton nga didto, ano ini, pahahaw-as sa Borongan Transport Terminal. So, mga pasiuna la ini hiya paanay nga mga iristorya, diskusyon, kon diin ginklaro han nasabi nga komitiba, partikular na aton chair ni Conse Ian Galo, nga ngatanan iton paghitso hini nga mga legislative measure in talaga igbabase, igsusubay hiton mga balaod nasyonal nga iginpapatuman hiton mga hintetengdan nga ahensya, sugad hit DSLRB, sugad hit LTO, kasamang DACE, nga kon may-ada man mga requirements, kinahanglan da man in masunod hit kanan nga balaod ni gobyerno it nga pagtaga ease of doing business. Asya kaya kasamang DACE, so magkakamay-ada pa hin mga palasunda nga iristorya kay iton nga mga pagtaga drop-off points, nga mga ruta hit transportasyon dida hit mga LGU, may-ada hin, yes, kamanduan iton DILG nga magkamay-ada hin local public transport route plan nga kinahanglan isasubmitar hiton lokal nga pamunuan ha LTFRB. So, asya it nga siring pa ni Conse Ian Galo, lakip na hira Kuya Chani Barbia ngan hi Conse Rago, nga mga kaapi, ano, ni Sir Ian dida han komitiba, ira ginklaro nga ini nga mga kun ano may maiinkluso, mga probisyon dida hit mga porma na talaga nga hitso nga ordinansa, na kinahanglan mahisusubay, ibabase, ano, hiton mga balaod nasyonal nga partikular na ta gini-implementar hit LTO, LTFRB, kumbaga ini hiya support ini hiton LGU para pa mas magin hapsay, ano, iton Parang adoption. Yes, oo. Adoption hiton mga national laws nga di naman pinaagi hin mga municipal city ordinances. Yes. Basta diri hiya, ano it, matarihas. Okay, oo. Oo. And dida liwat, iginpakiana ni Conse Galo nga da naman kasi presente hini adton presidente han Alliance han Asosasyon han mga Drivers and Tricycle Drivers and Operators Association, syudad han Borongan nga da kan Sir Joseph Capada, may kalabutan hiton pagtaga fuel subsidy program implementation, ginsabi ni Sir Joseph nga base, ano, hiton pasiuna nga impormasyon didhi hiton ira pagasumpayan with the mayor's office, ngan didhi naman ha city administrator's office, kun diin asya iton city admin office sa pamumuno ni Attorney Alexis Devora, siya ini iton mangungunang ahensya o departamento hit LGU pagpapatuman hini nga pagtaga fuel subsidy program nga ginta-target LGU nga yana nga semana magkamay-ada hin dry run, kasamang data hiton pagtaga fuel subsidy program. Asya, so, ate, an ak ipapakiana ha im an pagtaga fuel subsidies kun san-o na? Magkakami, asya an siring didto ni Sir Joseph, kasi ginklaro ini didto ni Sir Ian, nga kumbaga, an pagtaga balao, pagtaga ordinansa, ginabuhat naman, ano, hadton Sangguniang Panglungsod, laki pa adton pag-provide naman alokasyon hadton pondo, so an bola, di na talaga executive para naman hit implementasyon. So, ginsabi didto ni Sir Joseph nga nagkamay-ada na hira hin himahimangraw nga mag-iristorya ngahaw hira para na mahi-implementar target nga yana nga semana magkamay-ada hin dry run hini, kasama nga Daisy. Hini naman nga pagtaga subsidy program kun diin ginlalauman nga maabot hin sobra mil nga mga trike drivers, operators. Diri la limitado ha, ngada naman adton mga kaapi han TODA. Tanan nga mga lehitimo nga mga drivers, trike drivers dida ha syudad han Borongan. Adton makakabenepisyo. Labi na kasamang Daisy, padayon man hira. Pati adto, Ate Sok, adton mga tag-iya hiton pamboat. Tama ba adto? Yes, oo. Oo, subsidy, oo, may-ada. Lilima la kasi hira, ano, adton kanan pump boat operators. Lilima la, tutulo didi ha Andoan Island, duha naman ha Divinobo. Base han aton tambungan nga iristorya. Pero, Ate Sok, di ba may-ada man gihapon mga pambot nga iton biyahe ngada ha kairayahan? Diri hira api. An Kaya didi ano, an nasabi didi han iristorya, an didi ano, an dungan didi nobo. Kasi, siyempre, upod man daman it hira hit mga kuan, an mga naapektuhan, di ba? Bangin it na-overlook. Correct, yes, kasamang Daisy. So, anyways, ano ini, adi na ito, nabula hiton executive, kon tipauna it hira ma-akomodar. Anyway, nasugad man didto, ano, nga pump boat operator. Diri man la nasiring didto nga so limited to the Ando and the Binobo. Pamati ko na-overlook talaga iton. Nga may-ada man. Mga pribado man it, ano, although may-ada ada mga sasakyan nga ginpapadalagan da man hiton barangay. Oh, pero may-ada da man mga private nga mga pump boat nga nabiyahe nga dida man hiton kairayahan. Oo, iyawat na it, kasamang Daisy, nga 100 nga kinadlaw nga fuel subsidy. Pero base dito sa ordinansa, kuan hiya, thrice a week, iton Mondays, Wednesdays, and Thursdays, iton distribution iton fuel coupon. So, makikita na naton dida, no, hiton pagbubuhaton nga dry run, kon tipauna ugad in hiya mahi-implementar hin flawless, ano, seamless nga implementasyon. So, asya la ini it kasamang Daisy, iton aton pasiuna nga i-share nga mga impormasyon nga aton nahikay didi naman, ano, Sangguniang Panglungsod ngan didi naman ha City Comelec Office. Again, nagta-thank you kita nga dihadton staff ni Attorney Bless Desiree Suson, nga kanda Kuya Chimboy and company nga na, please, kudos ngayan, ano, nga di man na nasabi nga buhatan, as in talaga na-assist it hira hadton aton mga kasugbong dida hadton pag-fill out an registration form, ilabi na an aton mga kag-anak, kasamang Daisy, nga makuri na makapagsurat na bulig talaga adto hira dida para anin makompleto, mahitso, mag-iasyahi talaga hiya adto na pag-fill out adto na forma, kudos nga dadon nasabi nga katawan ni han City Comelec Office. Damo-damo an kaya in kasamang Daisy adton ira gin-asistiran hin sugad hini, oo, kay diri man talaga da maitanan nga giupay-upay it pagkita, pagsurat, pagbasa, so siya at hira in Ngayon may-ada ta pan, aminin natin, ate, may-ada ta pa talaga mga illiterate, ano, nga mga kababayan. Oh, correct, nga diri nagpapakasurat talaga nga kailangan asistiran. Pero maaram kay programa hiton Department of Education, talaga ginsusurod na la talaga it nira iton mga kabarangayan nga bata, tigurang, kailangan hibaro hin pagsurat, hibaro hiton pagbasa. Asya it iton gamit hiton ALS. Oo, yes. Kasamang Daisy, nabalita, ano, naton dida mga kababayan, kay kung minsan makuri ta gud may aminon hin may tight sugad nga, ano ini, kumbaga, nag-atubang kita hin sugad nga sirkunstansya. Pero kay yana, di ba, hiton direkta ayuda, laki pa an didi naman ha ALS learners in upod na hira, ano, hadton hini nga programa, partikular na dinhi hadton ira grado, senior high, kasamang Daisy. So, no rason nga diri hira. Depende na la talaga it ha ira kung gaano hira ka interesado. Again, kudos, ano, nga dadto naton mga kasugbong han City Comelec Office ngan nga diri liwat ha aton, kasamang Daisy, hadton mga mulupyo, in wara na gud man maghinulat pa hadton gidididlay ini diri sugad han naglabay, sinundan hin as in, makuan at hiya, medyo maliro-liro. Nga to the point nga sinarahan na la hira, ano, automatic. Oo, automatic nga pagsara. Nga wara nahimo naton mga taga Comelec. Oo, haros damat sobra 200 pa nga mga mulupyo. Oo. Nga magpaparehistro kon tan wara nakaakomodar. Again, para han Sumat Anay, Ate Sok, san-o aton dry run, an dry run para han kuan? Anytime soon, kay aton ngani didi today, basta anytime, yana magkakamay-ada ngani gintitinguring na didi Sir Joseph para hin magka-istorya. So pwede yana nga adlaw mahitabo. Diri iton ira-istorya, basta target kunta yana na nga semana. Matikangan na adton dry run, adton pagtaga fuel subsidy program han LGU. And distribution. Yes, kun diin nag-alokar hini, ano, na lokal nga pamunuan, mahit niya appropriation ordinance, gin-approve hadto na Sangguniang Panglungsod para Pero adto, 10 million pesos nga ano, nga pundo, target makabulig pag-implementar, mapunduhan iton 13 ka semana nga implementasyon hini naman nga pagtaga fuel subsidy program. Tapos, nag-commit liwat adto an Sangguniang Panglungsod once magkinahanglan hin kadugangan pa nga pundo in kuan hira, in a big check liwat para ha ira, adto naton magbaralaod han syudad. So, sige ta la ini kasamang Days Tancio, ano, didi adto naton mga Sangguniang Panglungsod, the City Comelec Office nga didi liwat ha Liga ng mga Barangay. Ate Sok, back to you. Damo nga salamat, Ate Sok, hadton imo report. Nagdara ha oras nga ba, 1 minuto na nakalabay han alas 10 sa aga. Ngan hinabol naman didi Jennifer Gulmatico para la hin kuan, para la hin mangumusta, no? Maupay iton panahon, pagdara na la hin payong. O, pati sadok, ano, ngan kailangan maghirot talaga kita, kay aada, no, iton masugong na iton adlaw yana nga mga oras. And siguro ngada na ini unina hiton kulop. So, bueno, mga kasangkayan, ano, dinhi naton tinitiklop an pan-Martes nga edisyon, Taramdan Sumat Istihanon, dinhi la Radyo Pilipinas, Borongan. Para yana, Mayo 19, 2026. So, an ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, ngan aton tag-report, Engineer Sok Aberia, tikang ha field, damo nga thank you. Didi naman ha technical, hira Chief Tech Joy Policarpio, Engineer Mark Gagua, and uy, aadi na ngay-an hi Engineer RV de Dios, iton aton kaupod, ano. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga aga, and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Ding dong! Uy, may safety tips for you. Pwedeng para sa lindol, pero pwede ring pang-love life mo. Number one, iwasan maglagay ng mga babasagin sa mataas na lugar para iwas ma-fall kapag may malakas na lindol. Number two, make sure na alam ng lahat ang emergency exit para makalabas.